Member of Hamren Municipal Board, do swear who in the name of God that I will the bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by the law established, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. That I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. Next, Sri এই নগৰ কমিটি নিৰ্বাচনৰ মনোনয়ন সদস্য হোৱাত ভগৱানৰ সাক্ষী ৰাখি ধৰ্মৰ প্ৰতিজ্ঞা কৰি কওঁ যে মই আইনসংগতভাৱে স্থায়ী ভাৰতীয় সংবিধানৰ প্ৰতি সত্যতা আৰু আনুগত্য স্বীকাৰ কৰিম আৰু মোৰ ওপৰত যি কৰ্তব্য আৰু নিষ্ঠা কৰে তাক মই বিশ্বাস আৰু আস্থাৰে সৈতে পালন কৰিম। Having been appointed as member of Bokajan Municipal Board, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. Kumar Shah, having been appointed as the member of Bokajan MB, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. Thank you. নিৰ্বাচিত মনোনীত সদস্য হোৱাৰ ভগৱানৰ সাক্ষী ৰাখি ধৰ্মত প্ৰতিজ্ঞা কৰি কওঁ যে মই আইনত স্থাপিত ভাৰতীয় সংবিধানৰ প্ৰতি সত্য আৰু অনুগ্ৰহ কৰি আৰু মোৰ ওপৰত যি কৰ্তব্য স্থাপন কৰা তাক মই বিশ্বাস ৰাখি সত্যতে পালন কৰিম। নমস্কাৰ। Member of Hamren Municipal Board, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to solemnly affirm the Constitution of India as by law established, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. Non 22 Town Committee lapen Municipal Board do, la pangrumpet pen 22. 22 angbong pen hini abangke Borlangpher lapen Umlapher. La hini adim abangke dak executive officers yo dak langpo. Executive officers yo dak development akam dak klempo. Executive officers yo dak staff salary pen chenglok angton dak klemponpo. Lapen ke long 20 abangke Karbi Anglong Autonomous Council Rules 1954, lapen ke Constitution of Town Committee Rules ateng pen, clause 1 pen 2, lapen chapter 2 ateng pen, nelitum EC resolution ateng en pen, Karbi Anglong Autonomous Council EC resolution ensi, nelitum je dak a-terms ke jut-etlo, jut-et pen aphisi nelitum laso ad hoc committee nelitum sengponlo. Ad hoc committee yo dak Town Committee angkang along, mate Municipal Board angkang along, laso kam kapeklemji aphan, staff salary pen chenglok, development akam kapeklemji aphan, a-rules ateng pen, alangtum aphan pini seme padengponlo, pini pen alangtum amethang akam asai angdeng an ke alangtum cheklemponpo. Laphansi pini akaprek asai angdeng kali, la-anchot. Sir, pini la nangchetongde atum aphan mentulo. Nangchetongdunde atum aphan ke alangtum keso pulo abhag ke. Lasi alangtum aphan ke ako Principal Secretary lapen ke in charge Town and Country Planning, alangtumsi ako office alongsi seme pedeng. Ante election mentu sabar apa? Election ke non barikha kecham keche, lasi laso pen aphisi nelitum ako Karbi Anglong Autonomous Council EC, Executive Committee atum resolution en pensi arni abangke hokpon thupo.